Hoi zämme, hüt han i e erneute Frag a äu. Für Normalbenutzer, isch es zwingend notwendig, dass mer no en PC bruche oder längt es Telefon vollkommen us? Wenn du en iPhone-Nutzer bisch, wirsch du ken Benutzeroberflächi ha, wenn du din Fernseher mit dem Telefon verbindsch. Aber wenn du es Android-Gerät hesch, wie zum Beispiel es Samsung vo de S-Serie, hesch du Samsung Desktop Experience. Das heißt DeX, also en Oberflächi, wo ausgsieht wie es Windows oder wie es normals Betriebssystem. Es kommt immer, wie gseit, druf a, was du wirkli bruchsch. Wenn du nume e bitz Briefe schriibsch, e paar Tabellenkalkulationen durchführsch oder Präsentationen wottsch vorbereite, wird es Telefon vollkommen ausreiche. Ich werd dir es paar Printscreens von mim Desktop iifüge, wo du wirsch gseh, ob das öppis wär für di oder nìd. Denn jeder von üs het es Telefon und sicher au en Fernseher dahei, somit könnter damit voll und ganz schaffe. Jetz sottsch mini Bildschirmausschnitt gseh ha und dir mal Gedanke mache, ob das öppis wär für di. Am Wochenend werd ich s Video uf YouTube veröffentliche, wo ich e bitz meh zeige, wie das Ganze funktioniert. Und düt wirsch mi unter dem glichlige Name finge wie hie au. I danke fürs Zuelose und wünsche dir und allne zämme e schöne Tag und bis bald. Ciao zämme.